Bros Olivier, abeg, where you tell me, where you say you dey? You say you dey Libya. And I come confirm am true true say na Libya you dey with that keg wey dey this your hand. This keg make me confirm say you don enter Libya true true. Bros Olivier, you wan come back to Europe, Bros Olivier. Bros Olivier, no be your type dem do Europe for. 100 times if you dey come Europe, eh? If you are not be careful and remove the curse wey dey your head, dem go still dey send you go back home, Bros Olivier. I get my reason of saying that. Maybe if you allow me to land, then you will understand. Bros Olivier, first of all, you need a serious deliverance because this thing don dey turn to another thing. That road wey you dey pass, like say you dey from here, you dey from Lagos to Abuja. That road no be from Lagos to Abuja o. That road is a life and death. That road wey you dey pass every day, wey you dey think say nothing go happen. One day you mistakenly pass that road, you from there go heaven, and God no go vex for it. Because first of all, so you pass that Libya, come Europe. You go the country side where dem dey take dey pay, where dem dey take dey pay people. Na there dem take carry you go back to Nigeria. For you to stay Italy, make you do like the way men dey do, you no do. For you to work, you no work. You want country where dem go dey pay you three something, where you go sit down just dey collect money because you are a lazy man to the core. Now they come deport you. You come still from there, enter or not, enter road again. Come come Europe side again for the second time. The same road wey be life and death. You enter am for the second time. You reach Europe. God come bless you. You come see one woman, one or two dey the same category because na the same shoe you and your wife wear. That one sef lazy the way you take lazy. That one just dey born pikin. Una come dey collect money for Germany hand. A lot of money, money wey be say e pass 2 million, almost 3 point something million. Na you and your wife dey receive every month. The money dey sweet you. You dey feel dey buga, dey do things. You dey house, you no gree work. See the few time now wey Germany deport you go house. See the way you take strong, dey active. Nobody believe say you are an active person. Nobody believe. Now when you reach Nigeria, na im dem know say ozu dey your body. But you come weak inside spirit. To reach Europe, come work. Make you better your life, better the life of those children wey you carry put for down. No, you no wan work because you believe say the Europe people hold your forefather some money before. Na that money you dey come the Europe come collect. So, Bros Olivier, you fit get mind take enter road for the third time. See the way you take lean, Bros Olivier, somebody father. I swear, you don't pity yourself, but I pity you. I pity you, Bros Olivier, when I see this your video. I pity you. Because that journey wey you pass, people wey never pass am no know as that journey be. Na the journey wey me pass. Me no pray to pass that journey two times. I no even pray am. Na im make me dey do wetin? Na im make me dey try all my possible best to do wetin the government of this land want me to do. Wetin dem want me to do, time to go to school, dem say I should go. When I talk say I wan work, dem give me work. Say make I work. Na so this thing be, I work. Every activities wey dem tell me to do, I do, because this is not my country. My country, I no fit do shakara for. If I wan do shakara for my country, na my body I dey do am for. You cannot do shakara for government. Talk less of I come reach here wey be say the government dey support me. For me, excess. They are supporting me, excess. I appreciate everything that they are doing for me. Because the reason wey make me talk say excess, wetin we dey receive for this side. Oh, Papa Jagaban no fit just put our finger like this down. Say make he give each one of the citizen. Only this small finger, this one is too much, small like this. Papa Jagaban no fit put am down. Say make him give his citizen. This place, dem dey take care of us, protect us, giving us food to eat, excess food to eat, giving us cloth to wear, giving us money to buy dye hair, giving us money to buy jewelries, gold, silver, anything you want to buy. We didn't lack of anything. So, Bros Olivier, you come reach this countryside. You no fit work, you no fit do anything. You come lazy. They come deport you first time, they deport you second time. Now you come still enter the same road, you come dey come. Bros Olivier, tell me, if you continue with that the same laziness, you sure say they no go deport you again? Bros Olivier, tell me, if you continue with that laziness wey you do for the first time and the second time, they no go deport you again, Bros Olivier? Bros Olivier, curse dey follow you. Curse of laziness, you need to try and fight it. Fight it by yourself. Tell your spirit, say, "I don't want that spirit of laziness because I'm a man." Man was born to be active. Man was born to be strong because you have a lot of load on your shoulder. You see say your wife dey house now, na you enter road. You face the life and the death for the third time. Bros Olivier, ah, ontiju, you are not ashamed of yourself. You be olodo brother. If to say na my brother you be, I for don disown you. My mother, I believe my ma, because my ma no dey like lazy person. My mom sef for don disown you throw away. All our family will for disown you for this life reach heaven. Because which kind person you be? I never see the kind of person. Now you come dey come. Now you go reach now, you go bragado again. The next country wey you dey target now, maybe na France you dey go. Maybe na France, because somebody like you no go fit stay Italy. Olodo, afato, ekwensu, mami water, lazy man.